Na tsoom phooj ywg sawv daws na, tuaj laij ces hmo no kuj los zov nploos ces tua ib plaub yawg nploos no. Tam sim no yog los txog no kuj tua lawm ib tug mab no na tsoom phooj ywg sawv daws. Tua lawm ib tug me nyuam mab mis, mab leeb yam lawm hais. Tua lawm ib tug mab no. Ub, tsoom phooj ywg sawv daws, laij ib hnub ib tag hmo no, kab tsis pom dab tsi, pom tib yawg mab no thiab tua lawm ib yawg mab no, tua ib yawg nab no, mab no thiab, ib yawg nas thiab yawg qaib qus. Ces li ntawd na tsoom phooj ywg sawv daws, tag kis sawv ntxov muaj dab tsi mam tso nej saib dua na. Twb kab lawm ib tag hmo tam no twb 11 12 moos na. Ces li ntawd na ib tsoom phooj ywg sawv daws, tua lawm niag mab no xwb os, tso tso no sawv daws tau saib na. Tsoom phooj ywg sawv daws na, tam no kuj tuaj dib qaib, kuj los dib qaib es dib ib tug qaib qus, tua lawm ib tug qaib qus tuag no. Tso qaib seev ces xa tua tus lau qaib qus daj no, teb nkauj hlo no, xa kaum yaj txheej nqug no. Nag hmo kuj pw puag saum hav zoov ces, pw puag saum hav zoov saum no ces sawv ntxov kuj no qua qua ces los dib, tua yawg qaib qus no, qaib qus daj loj kawg nkaus tsoom phooj ywg sawv daws. Loj kawg nkaus, yog ib leeg ces xyov yuav txaus nkaus noj no, yog ib tsev neeg. Teb qhov no, tuag kiag ntawm chaw no, qaib qus daj. Tsis muaj qaib dib ces tso xov tooj ces thaum tua thiaj li tsis laib tso rau sawv daws saib. Kuv xub no ces xov laus dib ces tsis tshua tuaj ces kuj tsis muaj mus poj thiab ces kuj nqa xov tooj thiab tuaj npis xas ces xov tooj dib ces tsis laib xov tooj thaij rau sawv daws saib na. Tsoom phooj ywg sawv daws, lau qaib qus loj kawg nkaus na. Nyob puag tom voj cas los no tua na. Nyob ntawm voj cas no. Nyob qhov no tua, nyob qhov no tua. Kuv hnab nyob no, kuv zaum qhov dub dub no. Kuv tso lub tub npis xas no, kuv lub tub npis xas no tso, tso. Tua no puag pem txoj koob hmab puag pem tus ntoo, ob tug ntoo sawv puag pem. Tua puag tim no tuaj. Ces li ntawd na tsoom phooj ywg sawv daws, kuv tua lawm tus lau qaib qus no loj kawg nkaus thiab. Ces yuav pem, yuav puag pem thiab, lawv tua nas thiab puas hnov ib qus qua cas na. Tsoom phooj ywg no kuv pem ua ke na. Kuj mus nqa los txog thiab na, los txog thiab. Ces ob tug twm daj tau hau pem tag.